Ятарлӑ техникӑна сертификацилесси пирки Михаил Игнатьев Сеспель предприяти пуҫлӑхӗпе Владимир Бакшаевпа калаҫрӗ. Сеспель 1999 ҫултанпа прицепсем тата цистернӑсем тӑвассипе ӗҫлет. Предприяти ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, паян техникӑна сертификаци витӗр кӑларма ҫӑмӑл мар. Тӗрӗслев ҫав тери кӑткӑс. Ҫав вӑхӑтрах ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ, вӑл шутра халиччен усӑ курнӑ машинӑсем Раҫҫейре ҫӑмӑллӑнах сутӑнаҫҫӗ. Ҫӗршывра суя сертификаци центрӗсем йӗркеленме пуҫланӑ. Кун пек хӑрушсӑрлӑх правилисене уяманни патне ҫитме пултаратпӑр. Китайра ҫапла пулса тухнӑ та. Владимир Бакшаев шучӗпе хамӑр ҫӗршыври тата чикӗ леш енчи машинӑсене пӗр йӗркепе тӗрӗслемелле. Ҫак йӗркене ҫирӗплетес тӗллевпе Раҫҫейри техника кӑларакан предприятисем пӗрлешнӗ. Хӑйсен шухӑшне вӗсем ҫӗршыв ертӳҫисем патне ҫитересшӗн.